Lxir fell-awen, merḥba yes-wen s ahil n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken nemsaɣ tannumi yid-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, dima d tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen, i wakken ad d-rreɣ ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Dima yid-wen di tedwilt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbya, lxir, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, xir fell-awen. Ad teqqimem yid-neɣ, sin n wuṭṭunen n tilifun uɣur tzemrem ad tessiwlem yid-neɣ i tṣebḥit-agi, 2:25. Teqqimem yid-neɣ ɣer sin n wuṭṭunen n tilifun ad tessiwlem ɣer-neɣ ɣer tedwilt-nneɣ. Nesɛa Malika, asiwel amenzu. Axir Malika. Axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix ɣef quelques questions. Yerbeḥ. Voilà, donc, كاين مثلا على وضوء. نعم. Surtout على مثلا صلاة المغرب داك صلاة العشاء. معناها كي تحصل ومن تاسع، des fois كاين سقط رحالي. Yerbeḥ. Est-ce que يجوز هادشي ولا خاطئ؟ Après الصلاة كاين صلاة العشاء. La deuxième question, ما صلاة الفجر، est-ce que زعما تخمر تيمم؟ المغرب. Akked ɛni ma ara tiliḍ على جنابة, est-ce que c'est possible ma ilaq qbel ad tcucfeḍ, ma yeddin akka yin lmeɣreb neɣ mačči lmeɣreb, ṣṣbeḥ surtout, qbel ad tcucfeḍ txemmeḍ tayamum. Yerbeḥ a weltma, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nruḥ arma d asiwel nniḍen, Radia. Lxir a Radia. Lxir, xir. Mreḥba, fell-awen, xir. Anɛam. Zemreɣ ad seqsiɣ Ccix? Yerbeḥ, aql-ak-id i lmendad ɣer-wen, ulac uɣilif. Lxir a Ccix. Axir lɛafiya, xir fell-am. A Ccix, bon, nnan-d, en fait, sliɣ-as di la télé. Sliɣ-as comme quoi tella فئة من البشر، meḥsub, la, meḥsub ur ttuḥasaben ara يوم القيامة. من أرض المحشر إلى الجنة مباشرة، بدون عقاب ولا سابقة حساب. A Ccix. D acu daɣen أولي الألباب؟ D acu d أولي الألباب؟ أولي الألباب. D acu? Ukud daɣen الرهبان. Ça veut dire الرهبان. D ayagi a Ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Radia ɣef iseqsiyen-agi. Qqim did-neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi-nwen. Tzemrem ad tessiwlem ɣer 026 12 90 44, neɣ 026 12 90 41, alamma d ttnaṣfa n wass meqbel ad nsali tadwilt, ad d-neṭṭef isawalen-nwen ayen umi nezmer, i wakken ad d-nerr fell-asen ɣer 026 12 90 44, 026 12 90 41. Ad d-awḍeɣ ad d-smektiɣ tadwilt n tcerɛit ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nesɛa Nasima. Allô. Nasima, lxir. Xir fell-awen. Naɛam, mreḥba. Xir Ccix. Axir lɛafiya, xir. Ṣaḥ kra isteqsiyen. Naɛam. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad ẓreɣ s tẓallit, ma teẓẓalleḍ, est-ce que kul ma, ccɣel, ma d-ɣer surat Lfatiḥa, est-ce que obligé ad d-ɣer بسم الله الرحمن الرحيم, neɣ ad t-id-ɣer kan ɣer rrakɛa tamezwarut? Asteqsi wis sin, yeɛreq. Kemmel. Allô? Anɛam, am nsel, aseqsi wis sin. Allah, yeɛreq ccedda, semḥ-iyi leɛnaya. Ad kem-id-ismekti Rebbi ɣef ccada. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Ad neqqim dima yid-wen ɣer 026 12 90 44, 026 12 90 41, d isawalen-nwen, ama d kunwi, ama d kunnemti, ad d-isiwlen ɣer tedwilt-nneɣ i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Zuhra, lxir. Lxir fell-awen. Mreḥba, Zuhra. Allah yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sɛiɣ kan sin iseqsiyen, ma ula. Aseqsi amezwaru, nnan-iyi-d ilaq, ma yella ur nebda ara taẓallit f zik, ilaq ad nɣer ma akken ur nẓul ara uqbel. Umbeɛd, ẓriɣ ara tura mi ilaq mkul ass, neɣ meḥsub ɛla ḥsab akken i nezmer. Ilaq ad nettẓalla am wakken ṣṣbeḥ, ḍuhr, lɛaṣr akk s rrakɛat-nni-nsent, niɣ daɣen nnan-iyi-d tzemreḍ ad txedmeḍ teqsir, meḥsub snat, snat, snat. Ẓriɣ ara anwa i iṣeḥḥan deg-sen. Fehmem-iyi-d aseqsi-agi. Iban, iban, iban aseqsi. Ṣaḥa, aseqsi wis sin, nekk akked temɣart ur ttemsefhameɣ ara, ṣafi, ɛahdeɣ Rebbi akken ur s-ttarraɣ ara awal, axaṭer ulac acu ur s-xdimeɣ ara, susmeɣ, rriɣ-as awal, ulac acu ur xdimeɣ ara, wala ɛahdeɣ-k Rebbi, ur ɛawdeɣ ad s-rreɣ awal. Mais malheureusement, dayen. Akka. Nekkini ɛahdeɣ Rebbi bac ad ṭṭfeɣ akka iman-iw, ad melkeɣ iman-iw, ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara lkesra-nni n wawal, ur bɣiɣ ara amennuɣ-nni, ça ne sert à rien, ça, d acu akk ad d-ittawin lfayda. Ṣafi, ur ẓriɣ ara tura amek ara xedmeɣ, neɣ est-ce que ayen akken i xedmeɣ ur ilaq ara ad xedmeɣ. Terẓiḍ lemɛahda-nni-inem? Nekk l'objectif-inu, ɛuhdeɣ Rebbi bac ṭṭfeɣ iman-iw, ad maîtriser iman-iw, ur bɣiɣ ara ad nnaɣeɣ yid-s. Qeddceɣ, ssewwayeɣ, qeṭṭuɣ-d, ulac acu ur sexdimeɣ ara, mais toujours les problèmes llan, llan. Yefk Rebbi ayen yelhan. Qqim did-neɣ ad tesleḍ ihi i tririt, Zuhra. Karima, ɛlxir a Karima. Ɛlxir a weltma, ɛlxir. Mreḥba. Axir, ɛafiya, axir. Ɣer tilifizyu. Nnan-iyi-d belli snat rrekɛat-nni tezziḍ s lfatiḥa kan, bla ma tɛeddiḍ ṭṭir n laya. Akkagi, asteqsi wis sin, bɣiɣ, allo. Anɛam, asteqsi wis sin. Karima. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ddeɛwa lxir a ccix. Ncallah, amin, ǧemɛin irkelli. Tid yiwet ad zewǧeɣ azɣal-agi, bɣiɣ ddeɛwa lxir a ccix. Xaṭer ugadeɣ ayen. Ncallah, tefk Rebbi ayen yelhan. Fatiḥa, ɛlxir a Fatiḥa. Axir fell-awen. Merḥba. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kan i txeddmem akka. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ma ulac ɣer tlufan, d yiwen cak tbegdem ciṭ tedwilt-agi kan s ssaɛa d nnefs, xir. Ncallah akka zdat, tbegdem cwiya lweqt. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Anɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ɛadab n lqebr, yadra lɛadab yettili ɣef ṛṛuḥ d lǧasad di sin, neɣ d ṛṛuḥ-nni kan weḥd-s? Asteqsi wis sin a ccix, xeddmeɣ lḥiǧab. Mbeɛd deg uxxam, safi lewsan-iw irkelli zgan daxel. Donc tekkseɣ-t zdaxel ddexxan, qqaren-iyi-d ur yeǧuz ara ad tekkseḍ, mi nekk safi akken a ccix ilaq segmi ad d-kkreɣ arma ɣer wulsan i giɣ s lḥiǧab. Donc yettjini cwiya, safi ttrusuɣ akken, tekkseɣ zdat i lewsan-iw. Yadra yeǧuz wannect-nni neɣ ala? Asteqsi aneggaru a ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Parce que sɛiɣ wid akken yesɛa, nekk sɛiɣ rebɛa warraw-iw. Sɛiɣ-ten-id di rebɛa s les césariennes. Après, sɛiɣ yeɛni la famille qqaren-d d akken d Rebbi ur ken-iḥemmlen ara, mi d-yefka rebɛa-agi ɣef tikkelt, ṣṣeḥḥa-m irkelli tekfa, lukan i ken-iḥemmel Rebbi tili yiwen sin dayen. Donc sɛiɣ yeɛni imi sɛiɣ akka rebɛa, anamek ilaq yiwen ad d-yesɛu yiwen wegrud, iga lɛummat imi ɣlay wemɛic, ur tezmireḍ ad tɛeggceḍ, baba-tsen balak ad yuɣal ar yizmir ad iɛeggec, kemmi tesɛiḍ annect-agi, tawiḍ ddnub deg-sen, yadra d ṣṣeḥ. Ad iḥrez Rebbi arraw-im, ncallah, a Fatiḥa, ad tesleḍ i tririt. Ad neqqim yid-wen dima di tedwilt-nneɣ, ɣer 25 12 90 44, 25 12 90 41. Nesɛa Malika yid-neɣ, axir a Malika. Allo, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Axir lɛafiya. Axir a ccix. Axir, axir lɛafiya, axir. I leɛnaya-k a ccix, nekkni nxeddem di ddheb. Nesɛa la bijouterie, bon, zik-nni nettawi-d par roulement, les représentants ttaken-aɣ-d par roulement. Ur nettxelliṣ ara cash, nettxelliṣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Ça veut dire, nekkni les clients nxeddem-asen des versements. Tura, lqaḍiya-agi-nni, nerna nesteqsa fell-as, i tuɣ qqaren-aneɣ-d d leḥram. Ayagi txeddmem akka d leḥram. Acu wen-d-nnan d leḥram, acu? Leḥram, ça veut dire, mi ɣ-ttaken sselɛa ur tt-nettxelliṣ ara cash. Qqaren-aɣ-d d leḥram, kul yiwen amek ifettu. Acu d-yeqqar. I leɛnaya-k a ccix, nebɣa ad d-nesteqsi biddeqqiq. Naɛam. Nebɣa ad neḥṣu tamsalt-agi mliḥ mliḥ, bɣiɣ ad tɛemqeḍ ciṭuḥ deg-s, ad ɣ-tfehmeḍ mliḥ mliḥ. Nefhem-itt. U tis snat, mi d-qqaren الذهب بالذهب والفضة بالفضة. Ur nefhim ara exact. Kul yiwen acu ɣ-d-yeqqar. Nebɣa ad nekcem di rriba, nebɣa ad nekcem. Ad t-id-necreḥ, ncallah. Ncallah, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Tanemmirt. Ad nernu asiwel nniḍen, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣer 26 12 90 44, 26 12 90 41. Lxir a gma, merḥba yes-k. Axir, axir a weltma. Wagi d yiwen n ṭṭbib i d-isawlen seg At Wasif. Merḥba yes-k a gma. Kan ad nbehɣ ccix, axir a ccix. Aql-ak. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ, ad d-inebbeh cwiya lɛamma. Naɛam. Twalam aṭṭan-agi n lkanser, yečča bnadem. Donc, ilaq ciṭuḥ ccix ad d-inebbeh cwiya lɛamma, akken ama d tameṭṭut, ama d argaz, surtout tameṭṭut, ad truḥ, ma truḥ ɣer ṭṭbib, ad s-tini ayen yellan. Ma matalan tesɛa lemwas, axaṭer lemwas-agi tteffren des fois aṭṭan n lkanser-agi-nni. Yezmer daɣen ma tesɛa tiddict deg yifis, ad truḥ, ulac lɛib deg-s, ad truḥ ad twali ṭṭbib. Neɣ ma tesɛa, ma tejreḥ-d idammen en dehors lɛada, ad truḥ ad twali ṭṭbib, mačči d tuffra ad tt-yesfaydin, mais ma truḥ ad twali ṭṭbib, ad tt-yefḥeṣ, bac akkenni, il vaut mieux ad ndawi lehlak-nni ɣef zik lḥal, wala ma trop tard, xaṭer ma yili trop tard, yettenkar-d ɣlay i tmurt, i lxazina n tmurt. Tfehmeḍ, d ayen kif ɣas iniɣ i ccix bac ad inbah cwiya. D awal igerrzen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, qqim did-neɣ. Ad nebdu ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ar deqqal ad teqqimem dima yid-neɣ. Tella Nna Faḍma yid-neɣ, ar lxir a Nna Faḍma. Alu. Xir, merḥba. Axir tɛeqleḍ awal-iw. Merḥba yes-m. Twulfeḍ-iyi, axir a yelli. Amek kem-yuɣ wara? Amek tettilim, ça va, kem-yuɣ wara? Lḥemdullah, s teɣzi n leɛmer-im. Lḥemdullah, teɣzi n leɛmer-im. Aql-akem akked Ccix Burbiya, ha-t-an. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Alu, Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir Nna Faḍma. Fell-awen, amek tettilim, ça va? Ad kem-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Kemmini labas, amek tettiliḍ, ça va? Ma yehwa-yas Rebbi, kan ddeqs-nneɣ kan, tikwal akka, tikwal akka. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah. Lehna, ncallah. Ncallah, mi teɣzi leɛmer-ik. Amin ajmaɛin, ncallah. Tura aseqsi-inu a mmi. Anɛam. Ɣef ahl lkutub. Ur fhimeɣ ara, nnan-d tzemrem ad tnasbem ahl lkutub. Tura bɣiɣ ad fehmeɣ lkutub-agi d acu-t. Anɛam, tura ahl lkutub ad tefkem, tzemrem ad tefkem, tzemrem ad d-awin sɣur, ad d-nawi meḥsub sɣur-sen. Anɛam, anɛam. Nɛam, kdayem a mmi. Tura bɣiɣ ad fehmeɣ tamsirt-agi. Yerna bɣiɣ daɣen ɣef lmeyyet mi qrib ad yenṭer, meḥsub qrib ad yemmet. Nnan-d 40 yum i tkeččem lmut. Nnan-d tkeččem lmut, tkeččem-itt lmut 40 yum. Yetti si nnṣib-nni iɛeggalen. Wissen tura ma yella wagi neɣ yella ara. Voilà, d wigi bɣiɣ ad fehmeɣ. Yerna ddiɣ la semaine passée, ǧǧiɣ numéro-inu. Anɛam. Ǧǧiɣ, nniɣ-as-id, wissen tura ma tessawaleḍ neɣ xaṭi. Xaṭer sɛiɣ yiwen n ccɣel akken bɣiɣ yiwen useqsi. Ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Efk-it-id, efk-it-id, am tmerk, ncallah. Fkiɣ-as-t-id la semaine passée, mais personne n'a appelé. Ah, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Voilà. Ɛawed-it-id, ɛawed-it-id. Yerna mi bɣiɣ ad seqsiɣ daɣen ɣef tẓallit. Anɛam. Win ara yekkren akka, par exemple, ayen taẓallit, win meqbel lefjer. Meqbel lefjer neɣ di tlemmast, ayen tura win ara iɣermen. Est-ce que ad yettwaḥseb d ayen d qiyam lleyl? Qiyam lleyl. Qiyam lleyl. Ad qiyam lleyl. Win ara yekkren i qiyam lleyl. U netta ad yeɣrem. Ad yeɣrem, par exemple, une journée, deux jours, neɣ. Tura, est-ce que ad yettwaḥseb akked qiyam lleyl neɣ xaṭi? Ncallah. Barakallah fik. Tanemmirt. Ncallah, ṣṣeḥḥa, ncallah, qima. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Dɣa s useqsi-agi n Faḍma, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen, i wakken ad nkemmel deg uḥric wis sin iseqsiyen, neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen imenza i ɣ-d-iwwḍen di tedwilt-agi. Akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, nesɛa asiwel amenzu, anda i d-yettsawlen ɣef tẓallit, amek i ilaq ad tili, tceɣɣeb-itt, twalaḍ, tẓallit n lmeɣreb, lɛica. Ɣef wakken i d-fehmeɣ aseqsi-ines, aseqsi amenzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad ibarek Rebbi irkelli, mi wigad-agi d-ittḥessisen, wigad-agi ibedden ɣef tedwilt-agi, deg wass n lǧumuɛa-agi, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Aseqsi amenzu, amezwaru, yella ɣef taẓallit n lmeɣreb d lɛica, yeɛni ma yella, yeɛni yeǧuz, ma yella fehmeɣ, ad ten-iẓall yiwen s yiwen n lwuḍu, ma yella, yeɛni, yugad ad as-ixṣer, yeɛni iḥers akkagi, ad yili meḥrus akka, ur yebɣi ara ad iruḥ ad iɛawed lwuḍu, s lxuṣuṣ ma yella balak ɣef ugeffur, balak d asemmiḍ, deg isemmiḍen, isemmiḍen. Ad iḥres iman-is u ad iẓall taẓallit n lɛica s lwuḍu-nni n lmeɣreb. Wagi, ar imusnawen iǧuz, madam yesɛa lwuḍu, lwuḍu-nni-ines, yezmer ad iẓall s lmeɣreb lɛica. Walakin aḥras-agi mekruh ar imusnawen. Aḥras f ayɣer? Xaṭer ur yesɛu ara lxucuɛ, iḥar i melmi ay yeffeɣ, ay yekfu taẓallit. Ɣef annect-agi, yeɛni, lfuqaha imusnawen hedren-d ɣef temsalt-agi, nnan-d ma yella yezmer yiwen ad iɛawed lwuḍu-nni, wakken ur yettẓall ara s lḥers, ay axir akkenni, wakken ad ixdem ssunna, u ssunna ad yeǧǧ lmekruh, ayen yellan d lmekruh, ma teǧǧeḍ-t, lmeɛna-ines, tesɛiḍ lajer zzyada ɣef ma yella teẓẓulleḍ akkenni s lḥers. Ama ma yella iǧuz, iǧuz, taẓallit tṣeḥḥa, xaṭer aql-ik ɣef lwuḍu. Zeddigeḍ, lwuḍu, tesɛiḍ lwuḍu, taẓallit tṣeḥḥa. Testeqsa-d ɣef temsalt n lǧanaba deg useqsi-ines wis sin. Aseqsi amenzu, neḥḍer-d fell-as di tedwilt i iɛeddan, anda yiwen di tfecrit yebɣa ad iteyemmem, mbeɛd ad iruḥ ad icucef après, yeɛni yezmer ad d-nini ɣef 9, 10. Yebɣa ad iruḥ lefjer, balak d asemmiḍ, balak yugad ad yehlek, balak nenna-d ma yella ssebba. La ssebba, yezmer ad iteyemmem lɛebd ṣṣbeḥ. La ssebba, yugad ad yehlek, ilaq ad iffeɣ ɣer lxedma, yekker-d juste ɣef 6:30, 7 ay yeffeɣ, yebɣa ad yeǧǧ acucef-agi, mbeɛd, axaṭer yella ssebba. Ssebba-agi, tenna-d, yugad ad yehlek, ad yeffeɣ ɣer berra, u yella ugeffur. Wagi, ccreɛ n Rebbi sebḥanu, yeǧuz fell-as i wakken ad iteyemmem, ad iẓẓal ṣṣubḥ akked lefjer, ma d-yuɣal ɣef 10, 11, 12, mi d-yuɣal, ad yerfed lǧanaba s lɣusl. Akka, ma yella ulac ssebba, aql-ik deg uxxam, ad teqqimeḍ dinna, ur yeǧuz ara dinna, wakken ad truḥeḍ ar lbadil, axaṭer c'est un remplaçant, badil, tayammum-agi d lbadil. Ama Rebbi sebḥanu yenna-d: "وإن كنتم جنبا فاطهروا". Ma yili yiwen f lǧanaba, d ṭṭahara i yellan, mačči d tayammum i yellan. Tayammum-agi yettili ma yili ssebba ɣef ayɣer. Atan yeɛni lǧwab ɣef useqsi wis sin-agi. Radia daɣen i d-iseqsan, tenna-k akken d-nnan kra n yimdanen ur ttḥasaben ara. Tura, ma d-nawi, nekkini amek i neɣra di ddin, ulac win yettwaḥasben ara. Xaṭer lmizan, ad yessers Rebbi lmizan i yal amdan. Yal amdan, yezmer yiwen Rebbi ad s-yeɣfer kra n ddnub, wagi yella. Yezmer ad s-isemmeḥ, yezmer yiwen ad iceffeɛ d wiyaḍ, wagi yella, akkagi ccafeɛ. Ama, yeɛni, yella yiwen lḥadit akkagi d-ttawin: "الذين يدخلون الجنة بغير حساب", yeɛni, "الذين لا يسترقون", والذين, yella yiwen lḥadit, balak d wagi i d-tebɣa ad d-tawi, walakin la règle générale, lqaɛida lɛamma, ula d lanbiya ttwaḥasben, ulac win yettwaḥasben ara, ulac win yesɛan ara lmizan-ines, i wakken ad iwali lḥasana u sseyyi'a. Rebbi sebḥanu, i wakken ad s-yini belli atan ulac win i k-iḍelmen, atan d ayen i txedmeḍ i tufiḍ. Kul yiwen, yal amdan yesɛa tazmamt-ines, taktabt-ines, ad s-yini: "اقرأ كتابك", ɣer taktabt-ik, atan ayen i txedmeḍ, atan daxel-is. Llan wigad ay iwehmen, d'ailleurs, acu taktabt-agi, ulac, yeɛni, ayen ur d-yenna Rebbi daxel-is, ulac acu ur yettwaketben ara. "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها". Yeɛni, tamsalt n lḥisab tella ar yal amdan, yal amdan. Tura ma yebɣa Rebbi ad yexdem exception, kra ad ten-yessekcem akka lǧennet, xedmen kra n lumuṛ yelhan, kada, wagi c'est un cas exceptionnel. Ama, yeɛni, lqaɛida lɛamma d tagi, yal amdan yesɛa lmizan, yal amdan yesɛa lḥasanat-ines, sseyyi'at, yal amdan yesɛa tazmamt-ines, anda, yeɛni, ketbent lmalayika akk ayen yexdem. Ad d-iban irkelli, ulac win yesɛan ara lmalayika tura akka ketbent, ulac. I wacu ketbent? I wakken azekka ad yili lḥisab fell-as. F annect-agi, yeɛni, Rebbi sebḥanu, yawm lqiyama, yawm lqiyama ad iḥaseb yakk imdanen, amek i d-yusa di laḥadit, layat, irkelli, kul amdan, yal amdan, ad t-iḥaseb Rebbi sebḥanu. Nek uli lalbab. Tagi, yehder-d Rebbi di Lqur'an Lkarim, i d-ihder matalan ɣef lqiṣaṣ: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى". Armi vers la fin, yenna-d: "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب". Yewwi-tt-id dagi di Rebbi surat Lbaqara, anda yenna-d belli, mi yekfa laya, yenna-d, a widak yesɛan tamusni, lalbab d widak yesɛan tamusni, llub, lḥaǧa, d lḥaǧa yettilin daxel, d ul, d ul, d ayen yellan daxel, d ul ččinat, qqaren-as llub. Voilà. Ula d ul, yeɛni ines, d ul-is akked lmux-is. Lmux, yeɛni d allaɣ-is, ayen i yerfed n tmusni. Wagi i yeqsed Rebbi sebḥanu, a widak, mara yeqqar-d uli nnuha, uli lalbab, uli, yeɛni wigad-agi i yeɣran, wid yesɛan tamusni, widak, ad sen-yeqqar akka, Rebbi yettwaǧih daymen ddin, belli win ifehmen, d ayen yelhan, ɣef acu d-yettweṣṣi Rebbi, d ayen, yeɛni, i yellan deg-s lmenfaɛa, d ayen, yeɛni, n lxir, ɣef wagi yekfu layat-nni, akka t-ikfu daymen, ma yella tesɛam tamusni, tesɛam axemmem, yeɛni, iqeɛden, igerrzen, ad tfehmem ayen akka i wen-d-nniɣ. Akka i yeqqar Rebbi sebḥanu, li uli lalbab, xaṭer ddin isers-it-id Rebbi i widak ad t-ifesren, i widak ifehmen, widak yesɛan leɛqel. Mačči widak yesɛan leɛqel, mačči widak yesɛan tamusni. Les sages, les gens, yeɛni, imusnawen, tout, bac ad fehmen layat, les versets n Ṛebbi subḥanahu, Lqur'an بصفة عامة. Wagi d lmeɛna n أولي الألباب. Ruhban, akken d-yenna. Ruhban, iban Ṛebbi ihder-d ɣef widak yesɛan tamusni di ddiyana tamasiḥit. Ddiyana tamasiḥit, isemma-yasen ruhban. Ruhban, axaṭer d widak di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, ar tura llan, ak-inin nekni ur nettezwaǧ ara, nekni ad neqqim akka, wigi mu qqaren ṛṛahib. Ṛṛahib d win, yeɛni, iketben di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ Linǧil. Linǧil i d-inzel ɣef Sidna Ɛisa, i d-inzel Ṛebbi ɣef Sidna Ɛisa, qqaren-as Linǧil. Winna yella yekteb-it ṛṛahib. D'ailleurs, yella taqsiṭ-nni, ṛṛahib Baḥira, asmi d-inzel, yeɛni, ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, asmi i iwala ṛṛahib-agi di Ccam, i lǧiha n Ccam, ṛṛahib-agi Baḥira, yeɛni, iwala belli wagi d nnbi, yesɛa ṣṣifat n lanbiya, xaṭer yesɛa tamusni di ddiyana tamasiḥit. D'ailleurs, ṛṛuhban di ddiyana tamasiḥit, laḥbar di ddiyana tayahudit. Qqaren-asen, wagi qqaren-asen laḥbar, c'est les rabbins, les rabbins, wagi nniḍen qqaren-asen les papes, neɣ les pasteurs, neɣ kul yiwen amek, yeɛni, ɛla ḥsab, wagi, yeɛni, d imusnawen n ddiyana tamasiḥit umi qqaren ṛṛuhban. Ad d-nernu ɣer-s Nasima, ur d-cfiɣ ara useqsi-ines, Ccix Ɛebderreḥman Bubi. Taẓallit, taẓallit, ma tẓalleḍ, ad d-tawiḍ Lfatiḥa, hal tara ad d-tawiḍ بسم الله الرحمن الرحيم, neɣ bla. Tagi d tamsalt, yeɛni, yella deg-s lxilaf ar imusnawen. Nekni, lmedheb-nneɣ, yeɛni, c'est pas la peine ad d-tawiḍ lbesmala, بسم الله الرحمن الرحيم. Di ṣṣurt-in atan iban, wagi ur d-iqqar ara yiwen d-ikcem mubacaratan, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، mubacaratan. Ma d Lfatiḥa, yella deg-s lxilaf, axaṭer lxilaf i yellan, hal tara tella ya ṣṣura n Lfatiḥa, neɣ mačči d laya. Wagi lxilaf i yellan. Tura ma yeɣra-tt-id yiwen, neɣ ur tt-id-yeɣra ara, ulac yeɛni fell-as. Ma yeɣra-tt-id d ḥaǧa d-yerna, ar imusnawen, kra imusnawen, d laya, donc y a pas de problème. Ma yella ur tt-id-yeɣra ara, aṭas imusnawen i d-iqqaren mačči d laya, idan ad d-iɣer directement الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, bla ma yeɣra-d lbesmala. Ay, bla ma yenna-d بسم الله الرحمن الرحيم. Ma tiṣurtin nniḍen irkelli, win ur d-iqqar ara بسم الله الرحمن الرحيم. Zuhra, anda i k-tenna, win ur nebdi ara taẓallit zik, twalaḍ, yefka-d Rebbi tagnit ad t-iɣrem mbeɛd. Tenna-yak, amek i d-yettili weɣram-agi, testeqsi fell-as. Zuhra tehder-d ɣef win, yeɛni, ad d-yerren ayen i s-yettalas Rebbi, tẓulla, ur yeẓẓull ara di lweqt-is. Yeɛni, ad d-nini akkagi lmatal, asmi meẓẓi, yesɛa matalan 18, 16, 17, mi yewjeb fell-as, yebda-tt ɣef 20 sna, ad d-nini ɣef 20, ɣef 21, neɣ kter. Tura yebɣa ad yeɣrem. Aɣram-agi n ṣṣeḥ, yeɛni, yella الأئمة الأربعة. Seqsan l'imam Malik, l'imam Cafiɛi, l'imam Abu Ḥanifa, nnan-d irkelli ilaq ad tɣermeḍ ayen i k-yettalas Rebbi subḥanahu. Ad tɣermeḍ. Win ur yeẓẓullen ara di lweqt-is, nnan-d ad tɣermeḍ, axaṭer d lferḍ, mačči d ssunna, d lferḍ. Yettalas-ak Rebbi subḥanahu. Yettalas-aneɣ-tt, ilaq ad tt-neɣrem. Tura, imusnawen kra nniḍen, s lxuṣuṣ i d-yusan mbeɛd, nnan-d ma yella yiwen ur yezmir ara aṭas, ur yezmir ara, ma yella 40 sna i yesɛa, ur yezmir ara wagi aṭas. Teɣram s wagi yewɛer fell-as. Wagi nnan-d ad iketter nnawafil, ad yettẓalla nnafila, nnafila, snat terkiɛin, snat terkiɛin qbel ṭṭhur, snat terkiɛin beɛd ṭṭhur, snat terkiɛin qbel lɛaṣer, beɛd lmeɣreb ad yeẓẓal setta, sebɛa, tmanya, ad yeẓẓal snat, snat, ɛla kulli ḥal, ulac sebɛa, ad yeẓẓal, yeɛni ayen i yezmer. Nnawafil. Nnawafil, mu neqqar nnafila, ad iketter nnawafil yal ass, yal ass, chaque jour, ad yeẓẓal. Wagi win i yesɛan aṭas uɣram. Ma win yesɛan kra kan wussan, winna, lɛulama ad ten-yeẓẓal, yeɛni ad ten-yeɣrem, ad ten-yeɣrem. Tenna-d, ma yella aseqsi-ines, tenna-d est-ce que tezmer ad tẓall snat n rrekɛat kan, au lieu ad tẓall matalan ṭṭhur rebɛa, tẓall snat. Ala, ulac akkagi. Amek i k-yettalas Rebbi ad tẓalleḍ? Yeɛni rebɛa ṭṭhur, amek i t-id-iwjeb? Rebɛa, ad tɣermeḍ rebɛa. Lɛaṣer rebɛa, ad tɣermeḍ rebɛa. Lmeɣreb tlata, ad tɣermeḍ tlata. Ma snat kan d nnawafil. Ma yella snat d nnawafil. Ala ṣṣubḥ. Ṣṣubḥ ad t-yeɣrem snat, axaṭer snat i yellan deg-s. Ma yella i melmi wagi, neɣ amek ad t-yeɣrem, amek i yezmer? Yezmer, kul ma yeẓẓal yiwet n tẓallit, matalan ṭṭhur, ad yernu rebɛa. Akkagi, yiwwas ad t-iḥetteb ad ittmerki alamma kfan. Kul ma iẓẓal yiwet tẓallit, mi tt-ikfa kan ad yernu taẓallit si deffir-is. Yeɛni ṣṣbeḥ yekfa, ad iẓẓal snat nniḍen. Yekfa ḍḍuhur, kif kif, lɛaṣer, akka. Ama d-tiniḍ ad iqḍu, ad iɣrem, yal ass ad iɣrem yiwen wass. Akka, ad ikfu aseggas, ad yili yeɣrem aseggas. Ma yella yesɛa lǧehd kter, mazal-it ad iɣrem sin, yeɛni sin, yeɛni wussan deg yiwen wass. Akka, wagi yili libre amek ay yeɣrem, yeɛni. Iqbel Rebbi, ncallah. Amin, ajmaɛin. Tenna-k-d ɣef temɣart-is tesɛa uguren yid-s. Tenna-k tefka lemɛahda d yiman-is, ur s-tettarra ara awal. Tura, ma yella nefhem ad terreḍ awal n dir, wagi d leḥram. Wagi ilaq ad tɛahdeḍ Rebbi i wakken ur d-tessufuɣeḍ ara s yimi-k ayen, yeɛni, ur ilaqen ara, ayen iwalmen ara. Wagi atan iban, ama tɛahdeḍ Rebbi, ma tɛahdeḍ ara. Ahi Rebbi yenna-d: "وقولوا للناس", wagi للناس حسنا. I yimdanen, mačči widak i k-yettilin. Wagi, tagi, ccɣel d yemma-s. D yemma-s, ad d-nini d yemma-s, win d baba-s. Rebbi d-iqqar, ini-d lxir i yimdanen. "وقولوا للناس حسنا". Ini-d ayen, yeɛni, الكلمة. Xas ad k-id-inǧeɛ umdan. Xas ad k-id-inǧeɛ. الكلمة الطيبة صدقة. Rebbi iselmed-as i Nnbi ucbiḥ belli awal aẓidan d ṣṣadaqa. الكلمة الطيبة صدقة. Akka i s-isenna i Nnbi ucbiḥ, akka i yella yettweṣṣi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iqqar-d: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت". Ad d-yini ayen yelhan neɣ ad isusem. Tura, ma yella yenna-d yiwen ayen yelhan i temɣart-agi, maɛlic. Ma yella, mulac ad tsusem. Ma yella tura tefka lɛahd ad d-tini ayen n dir, ur d-teqqar ayen n dir, mbeɛd tenna-d, wagi tesɛa lkeffara, tesɛa takeffart, tesɛa takeffart, ad tessečč, yeɛni, ma tesɛa idrimen, 10 masakin, إطعام 10 مساكين أو كسوتهم، فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Ma yella ur tesɛi ara, ad tuẓam tlata wussan. Akka, ma yella tefka lɛahd i wakken, yeɛni, ur thedder ara yid-s merra, u twala belli yelzem ad tehder yid-s, axaṭer d la famille, ur tezmir ad tegzem awal yid-s, wagi ad tuɣal ad tehder yid-s, u ad tkeffer ɣef, yeɛni ɣef lḥenf-agi ines. Nessaram tesla-d i tririt dɣa lawan-agi, Zuhra. Karima, tenna-k dima ɣef tẓallit, daɣen i d-yuɣal useqsi ɣef tẓallit n lefjer. U njaw-d fell-as. Yeɛni, ma yella tesla aseqsi swaswa am wagi d-yusan di tedwilt i iɛeddan, Lfatiḥa, nenna-d ṣṣura akked Lfatiḥa, ṣṣbeḥ, Lfatiḥa akked tasuret, lefjer kif kif. Xaṭer d nnafila, u nnawafil irkelli ad t-teɣreḍ s Lfatiḥa akked tasuret. Wagi irkel nnawafil akka. U lefjer d nnafila, d ssunna lmu'akkada, d rraɣiba, i s-qqaren ulama lmalikiya, rraɣiba, yeɛni raɣaba, yenna-d Ṛṛasul ur tettaǧǧam ara. Ur tettaǧǧam ara snat-agi terkiɛin n lefjer, tafejrit, lhant, ad tiẓẓal s Lfatiḥa akked tasuret. Akka. Nruḥ, tenna-k daɣen aseqsi-ines, ncallah, anebdu-agi ad teddu d tislit, tenna-k ddeɛwa n lxir i wigad akk ara izewǧen dɣa deg unebdu-agi, neɣ ussan-agi, ncallah. Ncallah, Nnbi ucbiḥ iqqar-asen, idɛu s lbaraka. Yezwaǧ, idɛu daymen ad ibarek Rebbi di zzwaǧ-nsen. Akken d-iqqar: "اللهم بارك لهما في زواجهما". Ma zewǧen sin, iqqar-asen: "اللهم بارك لهما في زواجهما". Idɛu-yasen s dderya, wakken sɛun dderya daɣen, wakken dderya xaṭer wagi زينة الحياة الدنيا. Iqqar-d كذلك: "واجمع بينهما في خير". Rebbi yejmeɛ gar-asen s lxir, ur ttferriq ara gar-asen. Ncallah, ad ibarek Rebbi di zzwaǧ, yeɛni, n tmatna Karima, u wid i d-ismeḥsisen irkel, ncallah. S teqbaylit qqaren-as ad iɛezz Rebbi gar-awen aḍebsi n tamemt, neɣ akka. Ncallah, ncallah. Amin. Fatiḥa daɣen, dɣa aseqsi-ines tenna-k, ɛadab lqabr, tenna-k ma d ṛṛuḥ n umdan neɣ d lǧessa n umdan. Tagi, ɛla kulli ḥal, ulac, yeɛni, ḥaǧa très claire, très claire di Lqur'an Lkarim neɣ di lḥadit i d-iqqaren belli illa lǧetta, illa ṛṛuḥ. Aɣlabiya qqaren-d ṛṛuḥ, axaṭer ṛṛuḥ ad d-yerr Rebbi sebḥanu ar lqaɛa. Asma ad yawi ṛṛuḥ n yiwen, ad tt-yawi Rebbi sebḥanu, ad tt-awin lmalayka, i tt-ttawin, refden-tt, amek i d-yusa di lḥadit, meqqer mliḥ, anda ad tt-awin arma d igenni, mbeɛd lmalayka ad s-inin anwa-t wagi, lɛebd-agi, ma d lɛebd yelhan, yeɛni, ad s-inin fetḥem-as tawwurt, Tawwurt n igenni, ala Ṛebbi yeẓran amek tga, ad s-yini fetḥem-as tawwurt s isem yelhan-ines, irkul tustaqbal, amek yeɛni s-xedmen, yeɛni azal ameqqraḥan. Mbeɛd, yeɛni, ad tt-id-ṣubben lqaɛa, ad tili deg umekkan, روضة من رياض الجنة, amzun attan di lǧennet, tneɛɛem s nnaɛim n Ṛebbi subḥanu. Ma yella d lɛebd, yeɛni, ixedmen ccer, iḍelmen, iɛṣan Ṛebbi subḥanu, wagi, ccɣel لا تفتح, ur tfetteḥ ara akk tawwurt. Sinin wagi ur neḥwaǧ ara, wakken لا يستقبل, yeɛni, ur s-steqbilen ara. Inak, ṛuḥen as-inin teqqaremt akken, ṣubbemt ukessar, axaṭer wagi yella ara ixdem lxir, ixdem ccer, ixdem. Mbeɛd inak ad d-yuɣal ar lqaɛa, ad d-yili di lqaɛa, inak mbeɛd ad yili amkan-nni, ccɣel d amkan n times, والعياذ بالله, ccɣel حفرة من حفر النار. Lmeɛna-ines yella leɛtab, yella atan acu yellan ɣef ṛṛuḥ. Tura hal tara Ṛebbi ad d-yernu ad d-iḥyu lǧetta, nekk ur t-nettwali ara, parce que ɛalem nniḍen wagi, d lɛalem nniḍen. Ɛalem ala Ṛebbi yeẓran amek ay yili. Lɛalem-agi, atan acu nesɛa à peu près n lḥadit i d-iheḍren ɣef temsalt-agi n leɛtab i yettilin, yeɛni, deg uẓekka. Ala Ṛebbi yeẓran mliḥ acu-t. Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, ur yehdir ara aṭas, aṭas ɣef temsalt-agi, non. Ihder aṭas ɣef temsalt n laxira. Xaṭer timsal-agi, medden akk ad mmten, ad d-ɛedden fell-as, walakin ad d-theggi iman-ik i laxert. Laxert d winna Ṛebbi ad d-iceggeɛ akk imdanen i wakken ad nḥaseb. Aɛwin n laxert swaswa akka. Tenna-k ttlusuɣ lḥiǧab, tenna-k ttilin ilewsan-iw dima deg uxxam, tesma tekkes-it. Tura kullec ad d-nini, deg uxxam, tameṭṭut, c'est automatique ad tekkes llibas-ines. Ur ttlusu ara ssutra-agi yefka-tt-id Ṛebbi, ma yeffeɣ, ma teffeɣ tameṭṭut ar berra. Wagi yella, yeɛni, di aya ṣariḥa deg wannect-agi, belli ma teffeɣ tameṭṭut ar berra, ad tesser iman-is, ad tesser iman-is. Ama ma yella deg uxxam, au contraire, dinna i yella l'aya u lḥadit, belli ad tekkes, yeɛni, lximar-ines, ad tili à l'aise, axaṭer ilaq ad tili deg uxxam, amek ad, ula d'ailleurs di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, llan kra akkagi keččmen ar ixxamen, ama d yiwen d lmeǧnun, yiwen d lɛabid zik, tiwaculin n zik, mačči am tura, aṭas lumuṛ i ibeddlen. Iban tenzel-d l'aya anda terfeɛ lḥerǧ. Tenna-yas belli wagi keččmen-d ur tezmireḍ ad ten-tivitiḍ, keččmen-d aṭas. Donc, maɛlic, ma yella yiwet tekkes, yeɛni, lximar-ines, teqqim ssutra, mestura, walakin tekkes akkagi kra n lumuṛ, ama f uqerruy-is, ama ifassen-is banen. U aṭas n imusnawen i iǧewzen i wakken ad d-banen ifassen, cwiya iḍarren kada, ma tili tqeddec deg uxxam, et ainsi de suite, d llibas lɛadi i yettilin deg uxxam. Yeɛni llebsa lmutaɛaref i yellan traditionnellement, nekkni ttaɣen-d Leqbayel, kada, mestur daxel n uxxam, c'est tout à fait logique, ilaq ad tili tameṭṭut à l'aise, ilaq ad as-tekkseḍ umi neqqar lḥaraǧ. Et voilà, c'est comme ça. Donc, ma twala ḍḍiq mliḥ, mliḥ, lḥaraǧ, Ṛebbi yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. Akka, yeɛni. Ad nruḥ ɣer useqsi-ines ɣef dderya-ines, tenna-k sɛiɣ rebɛa warraw-iw, ki d-nefhem aseqsi-ines, qqaren-as amek akka i d-tesɛiḍ akk annect-agi n warraw-im, ur sen-tezmireḍ ara, neɣ? D tamezwarut, yiwen ma d-yesɛu dderya, Ṛebbi ad t-id-yerzeq, Ṛebbi ad ibarek, ncallah, deg-s. Izmer-as neɣ ur tezmir ara, mačči d lɛibad ad d-inin akka. Lukan d Ṛebbi subḥanu ad s-yini ur tezmireḍ ara, balak. Wagi d lecɣal n Ṛebbi, atan tesɛa-ten dderya. Lukan yiwen, peut-être à l'avance, ad yehder akked wayeḍ. Ama yiwen yesɛa dderya, ɛawen-it neɣ susem. Acu, zeɛma, acu lfayda ma s-tiniḍ akka? Balak Ṛebbi ad k-ibtali ula d keččini. Ula ma yella tesɛiḍ dderya, ma k-nikkes, ula ma yella. Wagi, xaṭer d ayen yellan déjà. Tenna-d sɛiɣ dderya. Xlaṣ, atan Ṛebbi yefka-ten-id ar ddunit, akka, au contraire, ad s-tiniḍ Ṛebbi, ncallah, ad ten-ibarek, ncallah, wigi ad d-awin rrizq, ncallah, wigi ad d-awin lxir s axxam. Ma yella twalaḍ belli txuṣ, d tawacult ixuṣṣen, ɛawen-itt. D ayen yellan. Lukan d la question ad d-yasen avant. Kra yiwen ad tesɛuḍ ayen ur tezmireḍ ara, kada, kada. Ad nwali, aṭas imusnawen i d-yennan belli tzemreḍ, yeɛni, ad tneḍmeḍ, tanḍim, ur neqqar tanḍim nnasl-agi, tfehmeḍ, ur tesɛuḍ ara. Wagi, ma yili avant, mais ma yili yesɛa yiwen dderya, yefka-ten-id Ṛebbi subḥanu, ncallah d lbaraka ad d-awin, ama d arrac, ama d tullas, ncallah Ṛebbi ad ten-ibarek. الرزاق هو الله، رزقكم في السماء وما توعدون. Rrezq-nwen atan deg yigenni, mačči atan ar lɛibad. Lɛibad d ssebba. Ass-agi d keččini, azekka d yiwen nniḍen, ass-agi telliḍ, azekka temmteḍ. D Ṛebbi subḥanu i yettmettaten ara, d netta i d-yettaken. F annect-agi, ttwaliɣ ara nekkini yiwen tzemreḍ ad tɣayreḍ, axaṭer yesɛa dderya. Au contraire, lḥemdullah, yesɛa dderya. Xaṭer llan wid akk ur yesɛan ara dderya, bɣan ad sɛun ula ma yella yiwen. Xeddmen des opérations, tant de millions, ttruḥun ula ar berra, ar tmura tiberraniyin, i wakken ad sɛun dderya. Ṛebbi ur ten-id-yerziq ara. Donc, d Ṛebbi i d-itterẓaqen, amek i d-yenna di laya aṭas, Ṛebbi yettarran yiwen ɛaqim, netta i ten-issexlaḍen, ama d arrac u d tullas, ncallah Ṛebbi ur yettḥaram ara lmumnin s dderya, akka ad d-nini nekni. Ncallah, nḥaz Ṛebbi. Ad nruḥ ar useqsi n Malika, tenna-k txeddem lḥirfa-agi, la bijouterie, nettat di ddheb. Tenna-k nettaɣ-d sselɛa, akken d-tessefhem, ɣer tteǧǧar, ttaǧǧan-as-d, ur tettxelliṣ ara imir-nni kan, daɣen lɣaci yettaɣen ɣur-s s les versements. D ṣṣeḥ, tamsalt n ddheb d tamsalt, yeɛni, yesɛan azal ameqqran, lqayet, ilaq tamuɣli lqayen, justement, elle est profonde, xaṭer zik yakk idrimen bnan ɣef ddheb, ɣef ddheb akked lfeḍḍa. Ddinar, ma d-tiniḍ ddinar zik, ddinar min ddheb, yesɛa 4 grammes 25 i yesɛa, ma d-tiniḍ un dinar zik, ddinar yiwen yesɛa 4,25 grammes d'or, d ddheb. Ma d-tiniḍ ddirham yesɛa 4,25 tani n lfeḍḍa. Zik, yeɛni lmuɛamala liqtiṣadiya tella s ddheb. D ddheb i yettbeddilen gar-asen, gar yimdanen, ad s-yefk ddheb, ad s-yerr lfeḍḍa, mais d idrimen. Ad d-yaɣ, yeɛni, ad s-yefk ddheb, ad s-yefk, xaṭer ddinar-nni, idrimen-nni ttwaxedmen s ddheb. Ɣef annect-agi, ula tura akkagi, économiquement parlant, d ddheb i d lsas n l'économie. Kini tamurt-agi tesɛa tant d'or. Pourquoi ? Parce que le minéral qui est le plus, yeɛni, i yeɣlayen mliḥ, i yezmer ad txedmeḍ aṭas n temsal s-yes, i iǧehden, i yesɛan aṭas, yeɛni, même la composition-ines chimique, elle est meɛrufa, yeɛni, n'est pas, ddheb, c'est connu. Ɣef annect-agi, ddheb-agi, ihḍer-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit. Yenna-yasen, yiwen ubrid, yenna-yasen: الذهب بالذهب والفضة بالفضة، مثلا بمثل، يدا بيد. Yenna-yas, win ay izenzen ddheb akked ddheb, ilaq ad yili le même poids. Ilaq 4 grammes s 4 grammes. Yenna-yasen ilaq ad yili s ufus ar ufus. Ula qqar, yeɛni, ad yili di le temps. Yeɛni, kečč efk-as-agi, kečč ad d-terreḍ azekka. Yenna-yasen-d, ma yella izenz ddheb ar lfeḍḍa, الذهب بالفضة, yenna-yasen, فإذا اختلفت فبيعوا كيف شئتم، ولكن مثلا بمثل، ولكن يدا بيد. Yenna-yasen, tzemreḍ ad tbeddleḍ ddheb s lfeḍḍa, maɛlic, 4 grammes s 10 grammes, 10 iɣramen s 20, xaṭer mačči kif kif-iten. Lakin yenna-yasen, ilaq ad yili afus ar ufus. Atan acu s-nenna. Dagi tefhem nettat belli ma yili يدا بيد, c'est-à-dire afus ar ufus. Af ayɣer? Axaṭer ikeččem zzyada. Zzyada-agi yugad Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass-agi yeswa ddheb tant, azekka yeswa tant. Yettbeddil, irennu, yettbeddil, irennu. Atan neẓra nekkni, matalan, zzakat, s wacu s-ttqeddiren lɛulama? S ddheb. Il y a 85 grammes, 85 غرام من ذهب. D win umi qqaren nniṣab. L'année passée, matalan, il a fait, si je me souviens bien, 4900 à peu près, qrib 5000 dinars pour le gramme. Yebbeḍ les environs, je crois, 50 millions nniṣab, 50 millions. Aseggas-agi mi d-iṣubb ar 4000, atan di 30 millions et quelques. Yeɛni ɛedda 30. Irennu yettṣubbu. Safi, il y a, umi neqqar un risque. Yiwen ad k-yefk kada, ad k-d-yini, ha, yerna, rnu-yi-d. Ata le problème qui peut se poser. Axaṭer, ad k-yini, non, ibeddel, tura i d-ternuḍ la différence-nni. Teḍra tagi, même deg idrimen. Asmi llan kra beddlen, cfiɣ-as le franc français, asmi deg le français, fkan-as, mbeɛd ini-as i d-ternuḍ. Mbeɛd il a été chuté, neɣ amek akkenni, yuɣal ugur-nni meqqer-nni d-yewwi. Wigad surtout yettbeddilen s imelyunen, s imelyunen aṭas, yezmer ad d-yawi un problème. Lameɛna, acu ad d-neswuri awal? Ma yella ddheb-agi tuɣeḍ, mi win ayen i yeqqimen deg idrimen, yuɣal d akridi. Ad k-yini, atan tettalaseḍ-iyi tant deg idrimen, 50 milyun, efk-iyi-d 50 milyun, sselɛa-yi wwiɣ-tt, mais ay tettalaseḍ 50 milyun. Ma nerra-tt ar ukridi, win ad yuɣal d lḥaǧa, ad tt-nǧewwez, tzemreḍ ad tǧewwzeḍ tamsalt-agi, ma yella terriḍ-tt ar ukridi. Ça veut dire winna tuɣal d idrimen. Tuɣal d sselɛa, uɣeɣ-tt-id, mbeɛd tettalaseḍ-iyi d idrimen i tettalaseḍ-iyi, ad k-d-iniɣ, voilà, après 2, 3 mois, ad k-d-fkeɣ 40 millions. Ce n'est plus sselɛa, sselɛa wwiɣ-tt. Wagi yeǧǧuz, fiɣ axaṭer yuɣal d akridi. Sselɛa wwiɣ-tt, keččini tettalaseḍ 40 milyun, ad k-d-rnuɣ 40 milyun. Akka i yettili lxilaf. Fiɣ axaṭer tettalaseḍ-iyi 40 milyunen. U sselɛa wwiɣ-tt. Yettili le problème nniḍen anda ur tettawiḍ ara sselɛa. Wagi c'est un problème nniḍen. Axaṭer azekka yezmer ad yessexdem netta sselɛa-nni, tagi d tamezwarut. Tessexdem, ur tt-id-yettak ara. Facagi kan lɛulama ctarṭen ilaq sselɛa tentaqil. Tamsalt, yeɛni, ilaq-as muḥaḍarat a Racida tagi. Parce que tzemreḍ ad d-tawiḍ akk les règles. Bac ad tefhem. Neṣṣeḥ, tura nekkini atan ǧawbeɣ-tt-id. Aseqsi-ines, nǧaweb-itt-id. Belli Ma sselɛa une fois tewwiḍ-tt, ttalasen-ak 40 millions, efk-as 40 millions, nniya-inek d akridi. Wagi yettala-tt-ak 40 millions, yettala-tt-ak 20 millions, 20 millions, efk-as 20 millions, hada ma kan. Sselɛa yefka-yak-tt-id. Voilà. Ncallah ad nuɣal ar ɣur-s, amek i d-nenna, di tedwilin-nneɣ, ncallah. Nna Faḍma, ɣur ad nuɣal. Qbel Nna Faḍma, illa ṭṭbib i ɣ-d-isawlen, ini-ak ɣef lehlak-agi, lkanser, d aṭṭan, twalaḍ, aneggaru-agi i d-iwten aṭas i ihelken, abeɛda ar tilawin di tmurt-nneɣ, aṭas i yettkakrun ad ruḥent ɣer ṭṭebbat, ɣef annect-agi d-iger tiɣri-ines, ad k-iqqar ma twali kra, ama deg idmaren-is, ama akkagi di terwiḥt-is, ad truḥ ɣer ṭṭbib. Tamezwarut ad t-id-neckeṛ aṭas, ɣef ayɣer, axaṭer d win yettxemmimen ɣef yimdanen. Wakagi, lɛibad yelhan d wigad yettxemmimen, yesɛa yiwet n lḥaǧa yebɣa ad tt-id-yini, yesɛa taɣawsa, yeẓra belli atan di le domaine-ines, yefka-tt-id s tagi neɣ s tedwilin nniḍen irkelli, d wagi meqqaren, yeɛni iḥemmel lxir i wiyaḍ, i wagi d lmumen. المؤمن هو الذي يحب لنفسه ما يحب لأخيه. Iḥemmel, iwala les cas, atan yenna-d aṭas les cas, c'est son domaine, yenna-d, atan fkem-d tiɣri, nekk ad nefk tiɣri n ṣṣeḥ, belli ula di ddin-nneɣ, Rebbi yeqqar-d: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء, yeqqar-d: تداووا, dawim iman-nwen, dawim iman-nwen. Aṭas n laḥadit i yellan deg temsal, yeɛni, lɛebd, yeɛni, ur yettsetḥi ara deg wannect-agi, yakk imusnawen d'ailleurs qqaren-d belli argaz ad iruḥ ad d-iwerri amekkan anda, yeɛni, i yehlek, u bla leḥya, ulac d lɛib, ulac walu, ama d tameṭṭut, ama d argaz, i wakken ad d-afen, yeɛni, aṭṭan di lweqt-is, amek i d-yenna netta, u wagi nekni, c'est une question de culture, tagi, ttaqafa, ttaqafa-yagi nekni mazal ur tt-nesɛi ara, ama i tmura, yeɛni, i yetqeddmen, le dépistage-agi, il est connu, yeɛni kul yiwen ad iruḥ ad iwali ma yella yesɛa lehlak, ma yesɛa ara, des contrôles i xeddmen chaque année, des analyses i xeddmen, yeɛni, yal kra, yal aseggas neɣ kra yegguren. Ncallah, yeɛni, amek i qqaren tura, atan nekni nenna-d, yeɛni, lmulaḥaḍa-ines. Ncallah, wid i ɣ-d-yettḥessisen, ama surtout, yeɛni, s lxuṣuṣ tilawin, yeɛni, i wakken ad ruḥent, ad walint, ad xedment un contrôle. Ncallah, Rebbi ad d-yefk ccifa, yeɛni, i wigad imuḍan, ncallah. Ccfa, ncallah. Nruḥ ar seqsi Nna Faḍma, ahl lkutub i d-tenna. Tenna-d ɣef zzwaǧ akked ahl lkitab. Nna Faḍma dayma tt-id-ncekker s zzyada cwiya, madam d yiwet, yeɛni, akken azal, yeɛni, i tedwilt-agi. Ncallah Rebbi ad ibarek di lweqt-is, di dderya-ines, di cci-ines, ncallah. Ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ahl lkitab, Rebbi ihḍer-iten-id di Lqur'an, yefka-yasen azal. Yefka-yasen azal, mi d-iqqar: يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Isawal-asen, d Rebbi i sen-isawalen, yefka-yasen azal, xaṭer sɛan tazmamt, yiwen yesɛa Tawrat, Tawrat umi neqqar nekni la Torah, mačči la Bible, la Bible parce qu'elle englobe les deux. Tawrat, i d-inzel Rebbi ɣef Sidna Musa, wiyaḍ sɛan Linǧil, l'Évangile. Xas akken iḥerfen daxel-is, mi yella awal ɣef lanbiya, yella awal ɣef liman s laxert, yella mazal awal n Rebbi daxel-is. Ɣef annect-agi, isawal-asen: يا أهل الكتاب, yefka-yasen azal. Azal nniḍen i sen-yefka, yenna-yasen: tzemrem ad tesɛum lɛalaqa akked inselmen di zzwaǧ. Ay, yiwen ma yella d ineslem, yezmer ad d-yawi sɣur-sen. Yezmer ad d-yawi sɣur-sen nnesba sɣur-sen. Rebbi i d-yennan belli أحل, yeɛni, أحل, yerra d leḥlal. طعامهم، طعامهم وطعامكم. Ṭṭɛam dagi, yeɛni, imusnawen irkelli d aksum. Aksum axaṭer ilaq timezlit, ilaq ad tezluḍ ama d axerfi, ama d azger, ama, yenna-d ṭṭɛam-agi nsen, aksum n ahl lkitab, wigad i yellan, yeɛni, ttabaɛen ddiyanat-agi snat, yaǧuz ad teččem aksum-nsen. C'est ça en général. Ah, bien sûr, c'est ça, Rachida. Ama qadiyat, yeɛni, ur twazzel ara, neɣ acu, tagi d tamsalt nniḍen, kunna nhedder ayen imezlen, ayen iḥellen. Ayen imezlen i d-yusan sɣur-sen, iǧuz ad d-iniɣ bismillah ad teččeɣ, iǧuz, axaṭer wigad-agi umnen s laxert, umnen belli yella Rebbi sebḥanu, umnen s lanbiya, yenna-d iǧuz. Lamer wis sin i yerra iǧuz Rebbi, après aksum-agi, الزواج بالمحصنات والمحصنات, Kadalik yenna-d lmuḥṣanat-nsen, ay tilawin yesdigen-nsen, yeǧuz, i wakken ad tesɛu, i wakken ad ildi, yeɛni tagi, lɛulama amek i fehmen? Fehmen ad ildi un facteur commun, meɛna-s lictirak, ilaq ad ɣ-cerken, ad ɣ-icerk kra n lumuṛ irkelli gar inselmen akked tiyaḍ nniḍen, bac ddin ad ileḥḥu, u ad yili des relations, ad ilint des relations, amek llant des relations i d-nenna économiquement, llant des relations di lmakla, llant des relations nniḍen kada, u llant bien sûr l'axlaq atan obligé, wagi atan iban. Walakin wagi, ma tesɛuḍ nnesba, c'est beaucoup. Tesɛuḍ yiwen, imagine, kečč imagine, mara akka tesɛuḍ ad d-tawiḍ yiwen, matalan, masiḥiya neɣ yahudiya, azekka ad truḥeḍ ar ɣur-sen, ur tettu ara, azekka ad d-asen ar ɣur-k. Safi, la tolérance wagi, ça fait partie de la tolérance n l'islam. Fayɣer, axaṭer, ula ma yella ixalef-ik, netta yeqqar mmi-s n Ṛebbi, ur tettu ara. Umeɛna kečč ilaq ad tṣebreḍ i wanect-agi, axaṭer atan d aḍeggal-ik. Ur tezmireḍ ara tregmeḍ. Au contraire, akka ad hedreḍ, ad k-d-ihder, ad yili lḥiwar, i d wagi d-yenna Ṛebbi. Aya-agi d-ɣriɣ twacut-agi, lḥiwar. قل يا أهل الكتاب تعالوا. Arwaḥ ma nehder, nwali. C'est comme ça, c'est la tolérance nekkini akka i fehmeɣ, aṭas imusnawen i ifehmen. En tout cas, akkagi, c'est la tolérance des religions, surtout ddiyana tineslemt, i wakken tefteḥ ar ddyanat nniḍen. Iwakken daɣen ad teqqim u ad tewṣel, ad tewṣel, dima, bien sûr, le message. Nruḥ ar useqsi-ines anda i tenna, tenna-k, nekkni ɣer-neɣ qqaren 40 yum i tkeččem lmut, akka i d-teqqar Nna Faḍma. Wagi, yeɛni, wala d awal, yeɛni, yellan di tmetti kan, di la société, c'est une tradition, ulac, si lmakla neɣ ulac, wala belli lmut ma d-tas, ala Ṛebbi yeẓran ma d-tas. Yezmer kini yiwen ad yili yiwen iṣeḥḥa ass-agi, azekka tafeḍ iwwi-t Ṛebbi subḥanu, ulac tagi 30 yum, 40 yum, neɣ acḥal bac ad iẓer yiwen i melmi d-tusa lmut, neɣ ṛṛuḥ, neɣ ur neẓra ara. C'est des traditions akka i yettilin di la société, leḥḥu. Testeqsi-d ɣef tẓallit dima, meqbel lefjer, tenna-k ma tettwaḥseb qiyam lleyl. Aɣram, isem-is aɣram, yezmer ad yettwaḥseb d qiyam lleyl, xaṭer tella nniya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛni, yezmer ara yiwen aɣram ad yuɣal yeɛni d qiyam lleyl. Qiyam lleyl d zzyada. Aɣram mačči d zzyada, ad terreḍ ṭṭlaba. Ṭṭlaba, yeɛni, i k-yettalas Ṛebbi subḥanu, mačči kif kif. Idan ṭṭlaba n yines tban, ama yeɛni qiyam lleyl d zzyada, ad tt-iẓẓal yiwen. Ɣef wagi, kul yiwen ad d-yawi nniya i tẓallit ay yeẓẓal. Ma d qiyam lleyl, nniya-ines tban, ma d aɣram, d aɣram ur yezmir ara ad d-tawi nniya i snat, parce que wagi d lferḍ, d lferḍ, u lferḍ tzemreḍ ad txedmeḍ imi k-yehwa, xaṭer d aɣram, iɛedda lweqt-is, ama ṣṣbeḥ, ama deg yiḍ, ama. Tella daɣen Katiya, akka d-tenna, berra usawaḍ, tebɣa, tenna-k yehlek baba-s, tettmenni-as ccfa s lɛejlan, tenna-k, ncallah, imuḍan akk i ɣ-d-isellen. Tenna-k ddeɛwa lxir wass-agi n lǧemɛa, a ccix sɣur-k, ncallah, ad ḥlun akk imuḍan. Tagi d Katiya, ddeɛwa i baba-s, ncallah, ad iḥlu. Msebba s tkeṛṛust-ines i yexdem l'accident, nani anda i nessawal, dɣa ad s-nini akk i wid yettneharen ad ḥadren iman-nsen s waṭas. Ncallah, tamezwarut, ilaq ad nwelleh daymen, ncallah, ama tawaɣit-agi, Ṛebbi ad tt-issebɛed ɣef lmumnin. Ncallah, Ṛebbi subḥanu ad d-yerr lferḥ ar twaculin. Ncallah, Ṛebbi ad d-yawi ccifa baba-s n Katiya-agi, u wid yellan, yeɛni, d imuḍan di sbiṭarat, i wakken Ṛebbi subḥanu ad sen-d-yefk, yeɛni, ṣṣber, d'abord i twaculin-nsen, i wakken ad ṣebren. Ncallah, Ṛebbi ad d-yefk tani ccifa, ccifa lɛejlan i twaculin irkelli, wigad ihelken, wigad anda Ṛebbi subḥanu yebtala-ten d libtilaat, yiwen d baba-s, yiwen d gma-s, yiwen d tameṭṭut-is, yiwen d mmi-s. Ncallah, irkelli tani s lḥasana, amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-asen Nnbi ucbiḥ, ula ma d asennan akintun, tesɛiḍ lajer fell-as. Wagi ma d asennan akintun, ini-as ḥetta ccawka, ya ccawka, yeɛni d asennan akintun, tṣebreḍ fell-as, nniɣ-as Ṛebbi efk-at-id, yeɛni deg ubrid-iw, yeɛni Ṛebbi, ncallah, kul ma yefka-d lḥaǧa, kul ma k-d-yernu lḥasana, k-d-yernu lajer, tella yiwet temɣart akkagi, anɛam, gezmeɣ awal-ik, s tameṭ qqaren-as leɛcur n terwiḥt, Qqaren-as leɛcur n terwiḥt. Timɣarin, leɛcur n terwiḥt. Swaswa, leɛcur n terwiḥt. Tṣeddeq si terwiḥt-is. Cfiɣ-as yiwet tmeṭṭut akkagi, tella akkagi tehlek, yeɛni afus-is ur tezmir ad tḥerrek akkagi, ma d-yaḍ ikref akkagi, merra, merra, tmeqqur di leɛmer, argaz-is, yeɛni, yettɛayar-itt, dɣa nniɣ ad tesfeḍ-it akkagi, ad s-tini, wagi, lḥemdullah, yefka-t-id Rebbi, d tikci n Rebbi, wagi d lajer ameqqran i Rebbi, akkagi la tettǧawab-it, walakin mliḥ a Racida, amek liman-ines yeqwa, yeṣber s yis, teqbel lehlak-is. Teqbel-it, tenna-as, wagi d Rebbi i t-id-yefkan, lḥemdullah, s tikci-agi n Rebbi sebḥanu, lajer i yebɣa i yi-d-yefk uqbel ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. F annect-agi, ncallah, yakk ayen i d-yefk Rebbi sebḥanu i lmumnin, wa yeḥtasib, ad iṣber fell-as, u ad itmenna Rebbi sebḥanu yawm lqiyama, ad yili d winna i d-yilin, ad t-iskecmen ar lǧennet, amek i d-nenna akkagi uqbel, yeɛni, aseqsi-agi, ncallah. Ncallah. Ad neṭṭef asiwel aneggaru n Samya, waqila. Samya. Axir a weltma. Axir, mreḥba. Mreḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem-id yid-s a Samya, naɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef yiwet n temsalt. Anɛam. Nella nxeddem nekkenti di l'atelier di xemsa. Après a ccix, yiwet teqcict tenna-d comme quoi tuker yiwet. Après teqqar tewwi, teqqar ma tuminemt ruḥ ad twalimt ṣṣak-is, après a ccix, nruḥ nwala ṣṣak-is, nufa ṣṣeḥ tuker. Après mi s-nenna i umɛellem-nni, ccɣel nebɣa ad nsisemmi tuker akken ccɣel, ad s-neqqar akken, ay, Ɛumar, akken tin umsent i lekli. Après nruḥ nenna-as i umɛellem-nni comme quoi belli tewwi bla lemcawra-nnek. Après a ccix iḥwi-tt. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ayen nexdem yelha neɣ ukan nsusem axir. Yerbeḥ a weltma. Anu, mazal wayeḍ usteqsi. Kemmel. Après iḥwi-tt a ccix teqcict-nni. Après, ɣur-i wayeḍ usteqsi daɣen ɣur-k. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, tin yesɛan lḥiǧab, mi d-tewweḍ tmeɣra, tekkes-it, akken ur tɛedda ɣer tameɣra bla lḥiǧab, mačči d tameɣra. Yerbeḥ, yerbeḥ. Netta tameɣra-nni, mi ccɣel xelḍen yergazen akked tilawin. Yerbeḥ. Nefhem-d aseqsi-nnem akken ilaq. Wis tlata a ccix, ma ulac aɣilif. Kemmel. Wis tlata a ccix, nekkini fiancée, après axḍib-agi-inu, zeɛma ad ruḥeɣ akka i jgan imawlan-iw, ad ruḥeɣ akka, ad ruḥeɣ ɣer la ville-agi, d-ini ɣer yettcawareḍ ara, après yettnaɣ-iyi-d a ccix. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que normal ad tcawareḍ neɣ? Samya, tanemmirt. Tura ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nnem, xaṭer ma ulac ad ɣ-yeǧǧ lweqt. Tanemmirt. Ihi, aseqsi amezwaru n Samya atan iban, tenna-k di xemsa yid-nteɣ, di l'atelier. Tura, d ayen yeḍran. Xaṭer ukan mazal uqbel ad teḍru temsalt am tagi, tili ad tt-ṭṭfen, ad hedren yid-s, ad s-inin d ayen n diri i txedmeḍ, ayen akka i tewwiḍ ad terreḍ, bla ma, yeɛni, bla ma sewṣlent awal, i wakken ad tt-frun akka meqqar ṣṣulḥ, ad ṣalaḥen, u nettat ad testeɣfer Rebbi, ad tettub ɣer Rebbi subḥanu. Tura ma yella xlaṣ ḥawzen-tt, balak axaṭer d tamara, balak ur nezmir ad nekcem di temsalin-agi, Racida, xaṭer ma yaker yiwen, ad iruḥ ɣer juge de paix, ilaq ad nɛeddi ɣer tribunal, ur nezmir ad s-nini takerḍa ḥram, tagi iban. Rebbi yenna-d lɛuquba i yesɛa win yettakren, walakin illa win yukren, illa win yukren. Illa yiwen yewwi i wakken ad yečč, illuẓ, illa yiwen nniḍen d lxedma, yettgabar medden deg ubrid, wagi ilaq ad txellṣeḍ. Di ddin-nneɣ ilaq ad txellṣeḍ, axaṭer ay yettekkes laman deg uberdan, ay yettekkes am talwit i yimdanen, ay yettekkes, yeɛni, la sécurité, amek i qqaren. Wagi non, wagi ala, xaṭer mačči d laẓ i t-yewwin ar wannect-agi, ala. Donc, tagi ayen iḍan, iḍan, ncallah, nutni testeɣfer Rebbi, nniya-s tella telha, ncallah Rebbi ad tt-id-yerzeq tinna amekkan xir, ncallah. Tesɛa aseqsi-ines nniḍen daɣen i d-tenna. Tenna-d ɣef, yeɛni tameṭṭut, aseqsi-ines ɣef tmeɣra. Tagi ad yettekksen lḥiǧab di tmeɣra. Tagi yella uqbel wagi. Tagi tura, bac ad tezweǧ ass-nni, balak d llibas-nni ad tels, llebsa-nni akka. Ila remplaçant, zeɛma ad tels aqendur-nni, ttrusun abernus deg umekkan, yeɛni, llibas-agi, ssutra-agi, maɛlic. Ccwar-agi i d-tenna daɣen ɣef ccwar-agi, ma yella yiwen mazal ur tt-yewwi ara, il n'est pas obligé, yeɛni, ad tt-yesteqsi à chaque fois, ur tt-yewwi ara, d baba-s, d lwajeb fell-as, asmi ad tt-yawi s axxam, kullec ad yuɣal netta le tuteur, netta i yunfiq ɛlayha, wa, ma uqbel, non. Kafar Bacix, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef iseqsiyen-agi. Tanemmirt i kunwi, i kunnemti i ɣ-d-isawlen di tedwilt n tcerɛit d ddin.